Дьэ бүгүҥҥү тэрээһин диэн оттон бу ыҥырыыга ыҥырыынан кэллибит биһиги. Онно буоллаҕына биллэриигэ ким диэн. Бүгүн ыалдьыттыыр Андрей Петрович Гоголев аатынан оҕо искусство оскуолатын преподавателэ Светлана Павловна Макарова ыалдьыттыыр диэтилэр. Онон оттон мин былырыын оттон үлэ үлэм бэрээдэгинэн истэн аһарбыттаахпын. Холобура бу Светлана Павловна оһуохай көрүҥнэрин үөрэтэр үһү диэн уонна оһуохай матыыптарын нуотаҕа түһэрэр түһэрэн ону хаҕалаан эрэр үһү диэн. Оттон булана урукку өттүгэр оттон бу саха төрүт ырыатын тойугун биһиги биир дойдулаахпыт Аиза Петровна Решетникова дьарыгырар этэ. Улахан кини искусствовед, музыковед быһыытынан дьэ бу олоҥхо тойуктарыттан хаалаан оһуохайга тиийэ, тойуктарга тиийэ үөрэтэн батан ону музыкаҕа, нотаҕа түһэрэр этэ буолла кини иһэр Аиза Петровна. Онтон дьэ бу биһиги именно дьэ чоропчулуу оһуохай уонна хибилиҥҥи кэмҥэ оһуохай араас көрүҥнэрин үөрэтиигэ уонна бу хибилигин аныгы кэмҥэ оһуохай матыыптарын нуотаҕа түһэрэр киһилэммиппититтэн үрдээн долгуйабын ону дьэ бүгүн дьэ илэ харахпынан эт кулгаахпын истээри сэҥээрээри кэлэн олоробун онон мин ханаҕа бүгүн наһаа наадалаах туһалаах дьаһал буолаары турар Оһуохай саха норуотугар уопсай биир санаа кэлиигэ улахан төрүөт буолар. Ыччакка билин тарҕатыахха наада, үчүгэйдик ыччаты үөрэтиэххэ наада. Ыччат бэйэтин көлүөнэтин бэйэтэ түмэр эмиэ улахан күүһэ буолар бу оһуохайынан сыаллаан ыччаттар бэйэлэрэ эмиэ саха буолалларын билэн, бэйэлэрин этнокултуураларын үөрэтэн, уопсайынан саха буолалларын бэйэлэрэ билиэхтээхтэр. Холобура мин Иисус оһоохадьыппатахпын, мин импровизатор дииллэр, үөрэхтээхтэр этэллэринэн, хоһуйан тематыгар сөп түбэһиннэрэ хоһуйан баар балаһыанньанан көрөн ыллаан туойан баччааҕына кэллим. Хаамай махтанар дьонум дьон бу култуура отделыттан Валерий Петрович, бу Дмитрий Дмитриевич ким эдьиийбит Мария Андреевна, Надя Заболоцкая иһин баар буоланнар мин биир көлүөнэ дьон буоламмыт кинилэргэ сыстаан ахайдара культура үлэһитин дьиҥнээх үлэһитин курдук буола Онон баакка хуорга тиксиһиннэриллэрэ барыта кинилэр үлэлэрэ. Ойоохо поддержкалаан, өйөөн итинник аакка хуорга тиэрбиттэрэ мин кинилэргэ наһаа улахан махталлаахпын. Бу бүгүн үөрүүлээх солун истэммин үөрэн-көтөн аай кэллим. Ол курдук бу улахан баараҕай дыбарыаска Егор Афанасьевич Борисов аатынан библиотека архыыпка күн оһуохайа буолар диэн өйдөөбүн кэллим. Наһаа үөрдүм. Уонна оһуохай уопсайынан сэҥээрэбит. Ол курдук хас да сыллааҕыта манна Утумҥа ити Маркова Вероникалыын эмиэ хас да төгүл оһуохайы төрүттээн турабыт. Ол кэнниттэн бэйэбит дойдубутугар Чакырга бу аҕыйах хонуктааҕы кэмҥэ оһуохай буолбутун истэн сүрдээн үөрдүм. Ити курдук нэһилик аайы буолара буолар диэн баҕара санаабым. Бу бүгүҥҥү кэлэн лекцияны маннык маннык тэрээһиҥҥэ кыттыбытым биричиинэтэ диэн библиотека өттүттэн миэхэ этии киирбитэ эн манныкка сөбүлэһиэххин сөп дуо диэн саха оһуохайдарын көрүннэринэн дьоҥҥо билиһиннэрии курдук. Ону бүгүҥҥү күҥҥэ Кырдьык, саха народнай ырыатын, оһуохайын сөргүтүөххэ наада дии саныыбын. Ылланар, оһуохайданар, ол гынан баран ити оҕо өттүгэр, эдэр ыччат өттүгэр күүскэ ити тэрээһиннэр бараллар эбит оллар мин санаабар саха уһуктуута, айылҕатын уһуктуута мин санаабар күүскэ барыа этэ дии саныыбын. Саха оҕолоро наһаа талааннаахтар, саха норуота наһаа талааннаах. Ол талаанын эн кини генетическэй кодун арыйар буоллаххына, оччоҕуна мин санаабар оҕо түргэнник талаан арыллар. Ол иһин итинник биир көрүҥүнэн народнай ырыалар киирэллэр. Кини народнай ырыаны ыллыыр оҕо бэйэтин тылынан саҥарар буолар. Билигин үгүс оҕо биһиэнэ холобура бэйэтин тылынан саҥарбат. Онон итинник проблема биһиэхэ обществоҕа баар. Ол проблеманы хайда эрэ гынан отун үчүгэй өттүгэр хайысхаҕа сайыннарар өттүгэр үлэ барара буоллар диэн сыалтан итинник лекцияға сөбүлэспитим. Бүгүҥҥү лекцияҕа интэриэһиргээн кэлбит бу Чурапчым дьонугар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Тоҕо диэтэргин, маннык кырдьыгынан эттэхпинэ, элбэх киһи сэҥээрэн кэлиэ диэн хайдах наһаа маннык саарбаҕалыы соҕус саныыр этим. Ол гынан баран элбэх киһи интэриэһиргээн кэлэн истэн хайдах өрө көтөҕүллэн, үөрэн-көтөн Үчүгэй баайдык истибиттэриттэн мин наһаа астынным. Күндү киһи капсааны, күндү киһи.